Jɛ ca lat yɛ. Ca lat yɛ pan kä jɛ, ca lat yɛ pan. Lan a gɔr ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Diɔ jɛ ruanyɛ kä bia ku ŋa̱th amath. Cɛ jiök pan bi kɛn a näk kam a buɔl, kä bi kɛn a näk kam itäŋ. Kä yɛn ji̱ itäŋ tiɛt rɔdun. Ba ci yɛn liŋ. Ci yɛn na liŋ. Jɛ nɔni thul bil ji̱ kɛn a näk ɔ tɛn ciaŋ din. Ca lat jɛ pan nɛnɛ cua jɛ jäl. Cua lat jɛ pan nɛnɛ yɛn tiɛt rɔdun. Cua lat jɛ pan nɛnɛ ɛ kumɛ a tɛrɛ thul biɛlɛ. Ca lat jɛ lɔŋ. Ca lat jɛ lɔŋ. Sin guarɛ ca lat jɛ. So I don't know why mɛ ci yɛn liŋ kɛ jɛ mɔnɛ. Ci yɛn ŋäth information ti kam kɛ yɛ wala mɛ lot yɛn ama cɛn lot jɛ na ŋäc kolo kolo. Cia choose ni bi ni liw baŋ. Cia choose ni ni bia liw. Anytime bia liw. Anytime bia liw. At least ga yɛn cäŋ ci ni lɛ la jɛ ka̱ny ni dee yɛn ilɛ ŋa̱th amath. Cɛn ma kɛn ruacɛ kɛ mi thil source. Thilɛ mi jek thi̱n, liak yɛn a cia liak. Lat yɛn a mak ram mi gua ci ram mi gua, thilɛ mi jek thi̱n cäŋ a kɛl. But mi laŋ kä ruan nɛnɛ a do̱r ci thuk kä rɔ, thilɛ mi dɔŋ. In bi take information mi jɛ jek, that's a clear information. Cɛn ɛ dee man kac kac, cɛn dee man ben kä social media ba kac ben kac gua. Ma lat yɛ, ca lat yɛ pan ŋäcɛ, jɛ nɔn ti kɛn thul bil näk ɛ tɛ. Riwrun tekɛ tɔɔcɛ tɛ, Gambɛl kɛn kɛn liŋ nɛn tɛ thul bil mi ca näk. Kɛn kɛn ca ŋa̱cni tɛ mɛn tuɔɔk ca tɛ ni. So di läŋ ko nɛnɛ ram information ram kɛ dara liaŋ. Yɛn ɛ kɔŋ di share jɛ ko ni di kɔŋ jɛ. Amal jɛ kɛ ni di ŋuan. Yɛn ram ci bari kɛ lɔ a share. So ci lɔ di jɛ tɛ. Nyɔth ni yɛ nɛnɛ mi ca lar yɛn ni ciaŋ ram ja liaŋ. Ɔn jɛ ko bia liaŋ. Ran lɛ la guic nɛnɛ ni mɛ te ram dee ran cuan lɔŋ nɔ dee na liŋ ni ciaŋ ki bi na te kor. Ɛn thilɛ platform ni kɛn thilɛ thin. Mɔ dul kɛn ɛ dee la jek jɛ te. Ɔ liɛŋ jɛ gua kä rɔŋ ɛ lɔŋ thok bärä. But mi ca nuŋ yɛn ilɛ cieŋ guarɛ jiök yɛn mi tuɔk jɛ nɛ kä cia liŋ. It's up to you guys. Ɛn ci lɔcdä cɛ tɛth. Bia tɛk amal.